mas tso paj tsw ha. Tsob paj no nws tsis yog ib tsob ntoo, yog ib tsob nws ua cov hmab, koj cog ntawm qhov ntsa, ntawm tog vaj tog tsev lossis ntawm ib lub ntsa laj kab ces nws nce rau saum cov ntsa laj kab ces nws cia li taug ntsa laj kab li ntawd. Nws kuj tsis yog ib co paj zoo nkauj tab sis mas nws tej nyuag tauv, tej nyuag tauv uas liab no cov no tsis tau qhib os, nws tseem nyuam qhuav tawm xwb ces qhib ces dawb dawb li lub no na. Tej lub nyuag paj me me kuj tsis khuaj qhov muag tab sis mas nws tsw tsw qab li tsob paj no na. Kuv nyiam rau qhov nws tsw tsw ha li. Koj cog ib tsob tsob rau ntawm tog vaj tog tsev ces nws nce cov laj kab ces nws kuj thaiv cov ntsa laj kab ntawd kom lawv tsis pom yus thiab. Yus nyob sab hauv ces lawv nyob sab nraud ces kuj tsis pom thiab. Ces qhov ob tuaj ces li kuv hais ntawd tsw tsw ha ces koj nyob ntawm ib sab ntawd thaum koj yog muaj cua lam txias li no ces thaum koj los txog ntawm ib sab ntawd mas tsw tsw ha rau koj lub tsev li na, tsw tsw ha rau koj tog tsev ntawd. Yog koj nyob ze ntawm koj muaj ib qhov chaw koj nyob ntawd ces nws yuav ua ib co tshuaj tsw qab lawm rau koj ntawm qhov chaw ntawd na. Ces kuj yog ib tsob paj tsw tsw ha li, kuv tsis paub tias xyov npe Hmoob hu li cas na. Lwm haiv neeg los kuv twb tsis paub thiab os, kuv tsis nrhiav tab sis mas zoo li tsob paj no tuaj teb chaws Sov tuaj, teb chaws Axias tuaj. Nws tawg paj rau lub 5 hlis ntuj tas 6 hli ntuj no. Ces dhau ntawd ces nws tsis tawg lawm ces nws cia li tshuav cov nplooj xwb tab sis mas cov nplooj no lub caij ntu no nws kuj tsis zeeg thiab os, nws nyob li no. Ces thaum twg cov nplooj laus laus lawm ces nws mam li zeeg xwb, yog cov nplooj tsis laus no ces nws nyob rau tsob ntoo. Yog lub caij ntu no, no los tes los nws tsis qhuav tsis poob nplooj na ces kuj yog ib tsob nroj kuj zoo kawg thiab. Ces li ntawd xwb, ua tsaug ntau.